Welonkowo kampanio. Naszego cwergowatego premiera Jarosława Srogiego Kaczyńskiego za czas właściwej katastrofie drogowej. Jego duszycka przypłynęła do nieba, do świętego Petra, kiedy mu Zarowski szykownie powiedział tak. Witam gryfnie, ale wschodzie musimy coś ich wyrechtować. Tak drogda widzimy sam u nas premierów i że nie sumy isce, to też mamy zecia robić. Szef chce, co byś spędził jeden dzień w piekle, jeden dzień w niebie. Zatem będziesz musiał obrać się plac, kaj będziesz chciał spędzić ta całko wieczność. Dyć Jorzech już uznał, kaj chce być. Ja chcę być sam, naisto w niebie, przecanc ci umie, no i więcej jest we partii posłów, które są parzy papieskie niż i nasz ojciec święty. O, żal mi, ale mamy sam swoje zakony w niebie. Święty Peter kludzie Jarosława Srogiego do berchmońskiej szoli, kiero go będzie wieść do piekła. Kieno się rozewrzyły dźwierza na dole, znoć się na srogim, szychownym polu golfowym, genau na takim jak ten Miro Drzewiecki na Florydzie. Klara blendowała na niebie bez jednej mrokiewki, było ci pieśliwie, jakaś kole 25 gradusów, hań tam stoł szumny budunek tego klubu golfowego, a wele tego stawienia jest stoł jego faterek, kapelunek Rydzyk, mianowany radiopiernikiem. No i premier, też już wyciepnięty ze wszystkich szteli, Jan Olszewski. Jest i kieraności ludzi ze naszej polskiej prawicy, wszystkie są szczytne, galantnie oblecone, wysztyglowane, chociaż dziebko frajnie, kroczają ci ku niemu, łobłopiają libieźnie i napoczynają sakum pakum wspomina, co tyż to się kiedyś działo, co tyż tam było, chichrają się, rajcują, zbajstlowali się jakiś ich szpilne, we tego golfa, ani skorzy szumnie, obiadowali i to wiecie, ze kawiorem i mszymi humarami, a dziobą im do jeszcze jeden poszlak, jeśli można chcieli coś jeszcze pomaszkyci, można naćkać się ajzami. A szuknij się Jarosław tej Margerity i oddychnij się deczko po tym obiedzie. Och, ja nie mogę sztuknąć. Ja przysiągnął forgot i że nie byda, tak jak mój bracik słepał tego stomajte małpki. Tam, bracie, przeca hopie, to jest piekło, mogę ćkać, wysłepać wszystko i nie miej bobków, bo sam święty Peter niczego nie dojrzy. Od teroska będzie ino coraz lepszy, schwalają te jego kamraty. Kaczyński wysłepał ta Margarita i miarkuje, co ten całki Lucyper jest richtig galantny, jest użyty i moreśny, o sprawie roztomajskie świńskie wice, jeści festelnie, szpasowny, srogi śniego, taki wiecie, Wicman i Kocynder. Wszystkie bawili się tak dobrze, co nie dali pozór, kiedy ten czas tak wartko ślecił. Na ostatek przyszła ta godzina, kiedy trzeba było odejść i zaś go wszystkie przyjaciele obimali, obłopili i Srogi Jarosław wsiadł zaś do tej szoli i wjechał na wierzch do nieba. Święty Peter już się go nie poradził doczkać, styrczowy Andrzeju do tego nieba. No i teroski czas na byzu w niebie, rzeknął mu ten starzyk i odewrzył dźwierze tego nieba do mola. Przez 24 godziny Kaczyński musiał się kamracić z Turowiczem, Giedroyciem, Maciejem Szczepańskim, Kisielewskim i innymi takimi. I z całym tym kamractwem, z którym szpacyrowali po polach elizejskich i osprawiali o czymś ich bardziej giszpantnym, nieźli pieniądze, a ku temu wszystkie dosia byli ze srogą z ocą i respektem. Żadnego ci przystrowania, chłopie, żadnego świńskiego szpasu, żadnego szykownego budownictwa, jakiegoś klubu i no ań fachowo i odłodajnia. A beztuż, co te ludzie nie przynależeli do bogoczy, do festenie, takich do festenie zabranych, nie znoczam żadnego dobrze wywołanego, ni w to też nim nie sprawił i nie poznał go, co on ci jest jakoś naisto vercito figura, persona tam na dole. Gorzej, Pombuciek był podany na jakiegoś hipisa, kiedy furt ino rządził o wieczystym pokoju, powtarzał sztyc jednym cięgiem stare powiarki,
tak jak, wiecie, wyżynąć handlerzy ze świątyni, albo procni będzie bogoczowi wleźć do Królestwa Niebieskiego, niźli kameli przeci się bez ucho ze sztiknadli. Kiedy już ten dzień miał zbyte, święty Peter wrócił się na to i rzekł, no, Jarosławie, teroski musisz wybierać. Kaczyński pomedykował chwilkę, odpowiedział świętemu Petrowi tak. Ja nigdy nie mienił, że tak wybiera. No, ale dobra, tak się miarkuje, co nie, bo jest grzpantny święty Petrze. Ale żykna, i żeby da bardziej można szczęsny i frajny we piekle, pośród moich kamratów. Święty Peter odknudził był go, aże do tej grubiannej szoli i Jarosław Srogi zjechał nazad do piekła. Kejno dźwirze tej szoli się ostwarli, znoć się on na pośrodku srogi platy, wygorany, próżny, a naokoło bojno kasie, byle jakie habozie i industriowe abfale. Festelnie przelęgniony ujrzał wszystkich swoich kamratów sknątlowanych wroz ketami ze żelazła, jak po klęcząsku zbierali te habozie i wciepowali do takich srogich, czarnych miechów, jak bakali obynojęte przy najgorszej robocie, kwinczeli i wajali na te swoje procne żywobecie, a grace i pichole mieli czorne od marasu i roztomajtego smyndu, kiedy wylazował ze telich kastrolów, we których parszczyli się dusyczki i innych pieronowych acharów bez kurcyjów i łoszczywców. A dziobą, ten cołki Lucyper, wartko przymyknął się ku niemu, objął go za pleco, jego ciciatum, szkuciniatum i smrodlawą gracum. Jezderku się, nie poradzasz poszkopić, mam rozestrachany Kaczyński, a wyglądał jak apitą za wgiskanie. Kejżek sam był wczoraj, to był plac do tego modernego golfa, grypno gospoda, ze maszkytnym jodłem, ćkali my kawior, homary i insze szpecyje i żłebali my roztomajte szykowne gorzołecki. Podskakowali mi oby hadzoki na zogonie, szumnie my się bawili, a te roski uwidziałeś ino pustynia, nafolowano roztomajtą belową i wszystkie wyglądają jak 3/4 do śmierci. Dziobo badnął, kuknął tak ino na niego i szepnął mu do dakla po cichuczku. Wiesz, wczoraj my mieli srogo kampania wyborczą, a dzisiaj tyś wotował, tyś głosował na nos, wybrałeś. No i my też netki będziemy mieli po kielunku i do welunku, prawda? Sprawił ojciec Pnioko.